Beginilah kesibukan Surya Dinata, warga Jalan Barito, Kota Kuala Kapuas, Kabupaten Kapuas. Di sela-sela kesehariannya, sebelum dan sepulang bekerja, pria yang akrab disapa Surya ini menyempatkan diri untuk memberi makan burung berkicaunya dan membersihkan sangkar burung tersebut. Surya dengan telaten merawat ratusan burung berkicau jenis lovebird dan kenari untuk dikembangbiakan. Berawal dari hobinya memelihara burung berkicau, kini ia mulai serius terjun dalam beternak burung lovebird dan kenari. Sudah sekitar 1 tahun lamanya, Surya mulai beternak berbagai jenis burung lovebird seperti jenis josan, mangsi, kobal, lutino mata merah, pasbir, pasput, batman, violet, dan kobalepsi. Selain itu juga ada puluhan burung kenari yang Surya ternakan. Tak tanggung-tanggung dalam ternak burung lovebird dan kenarinya, Surya sampai menggunakan satu rumah khusus sebagai bentuk keseriusannya berternak burung. Untuk jenjang harga burung lovebird sendiri berkisar dari harga Rp250.000 hingga Rp1.000.000 per ekornya. Sementara peminat burung lovebird tidak hanya datang dari Kabupaten Kapuas saja, namun hingga Palangkaraya dan Banjarmasin, Kalimantan Selatan. Untuk peminat lumayan banyak, soalnya untuk lovebird ada untuk dilombakan untuk gantangan, untuk lomba-lomba kicau mania ada di Kapuas, Banjarmasin dan sekitarnya. Kalau harga kisaran 250, paling murah sampai sekitar 1 juta ke atas. Untuk omset per bulan itu sekitar 500 sampai 2 juta. Surya menambahkan selain menjual, karena hobinya, burung yang dipeliharanya sesekali mengikuti lomba kicau burung di berbagai daerah dan beberapa kali meraih juara, sehingga dapat mendongkrak nilai penjualan burungnya. Alihwan dan Topan Setiawan melaporkan dari Kabupaten Kapuas.